Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari Thajabagi Mahei. Matam amada marup ahum khak leirami. Makhoi ahumsi luna chana tinarami. Maram sina amana amabu luna khanarami. Karigumba thabak ama tauba tarabadi makhoi ahum lingzen manana tauminarami. Makhoigi hingnabagi sinphamdi laubani. Laurok thaloibaga chingda kaduna singchali. Karigumba Meena thabak hairakpa tarabasu punna sudokminai. Marup ahumsi suba nombada atanba haibadu leiramde. Aduna makhoigi maphamda awatpa haibadu leiramde. Nongma marup ahumdu atopa marup amagi lauphamda thabak surami. Lauphamdu thaina ningthaugi konung oiramba maphamni. Maphamsida makhoina leibak taubada karigumba posak ama yopakna thengnabagi makhol tarami. Loinana leibak tauba changlamde. Madu laukhatuna karino haiduna yenglami. Hairibasi pitraigi apakpa posak ama oirami. Pitraigi mapaktuda thainagi mayekna iduna leirami. Maikay amadana mapham takpa mep yaurami. Mayek singdu pabadi thoklamde maramdi mayektu haujiki matamgi miyoi singna paba thoktaba mayekta irambani. Adubu mayek sida kari iribano haibadudi yamna khangninglammi. Mayek sibu pabinaba makhoi mi thibada awaba haibadu oire. Makhoina athapa mapham kayada chatuna mayek sibu paba haiba maichau thirami. Asumna numit kayani thirabagi tungda maichau amadi thengnare. Hairiba maichau sina pitraigi patra sida iriba mayek singdu paduna taklami. Masigi maroldi ataigi nate mapham amada sana lupa lotuna thambagi warolni. Atopa maikaida yekliba asina maphamduda chatnanaba takpa mepni. Maichaugi wafamsi tabada angakpa amadi thajadabana makhoi ahummak amana amada yengnaduna leirami. Adubu nungaiba amadi poklami. Hairiba maphamdudagi phanglakpa sana lupaduna kari tauba asina chingba khanaduna leire. Mamaida maphamduda chatlasi haina warepnari. Haujik makhoi chatnanaba sem saba loire. Makhoigi marakta maichauksi busu yauhanba haina yanare. Mahakisu chap manana saruk phangba hainasu makhoi punna yanare. Maichausu makhoina hairiba wafamadu yare. Adubu sana lupa leiriba maphamdu yamna khudong thiba maphamni. Satkadauriba lambidu umang wamangni. Sa kaisu leiribani. Loinana angamba chingi saruksu yauri. Lambiduda chananaba karigumba posak ama phauba phangadabasu leite. Asigumba phibamsida marup amadi chatpa pamdre. Mahakti maphamsida asum leiba pamle. Mahakna hairei ai haujik sahi amagi chananaba phau amadi singyen marang kaina paisinduna thamlibani. Maphamduda chatlaga hingna halakani haibasu thajabagi wangmadani. Aidi maphamsida asum leijahorage. Aduga amuk makha samtharai. Lambiduda chana thaknaba karisu phangloi. Ising phauba phangani thajade. Huranba mihatpa kangbusu marang kaina leiramgani. Atopa marup amana amuk asumna hairei. Adugidamak aikhoina chana thaknaba marang kaina pugani. Phattaba miyoi singdu mayoknanaba matik chaba khujuk khulaisu puraga chatgani. Ahanbagi maruptuna amu karigumba pitraida iramlibadu kanagumba miyoi amana mibu wahange khanduna hekta isilamba oirabadi kamdauba. Ahumsuba maruptuna amu hoine adusu oiramba yaine. Marup anigi wadu tabada makhoi ahumgi pukning wakhal hantharami. Thauna phaba marup amana ahanbagi maruptuda saiduna hairei. Nahakti matam laiba kibikta mibu thajadaba kiganba mini.
ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯇꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯤꯊꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯧ ꯎꯗꯨꯅ ꯆꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯩꯐꯝꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯕꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯒꯜꯗ ꯑꯣꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯗꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯡꯃꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯇꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇꯨ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯀꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯝ ꯀꯥꯛꯐꯩꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯀꯩ ꯀꯩꯁꯥꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯉꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯔꯣꯟ ꯁꯥꯔꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛꯆꯞꯁꯤ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯆꯞꯇꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯍꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨ ꯆꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯨꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯆꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫
Uchin nachinna numit yumlakpagi aduwaida huranba khutpudu mafam amada huranba chatnanaba mari mari chatkirami. Huranba singduna chatkraba matungda thoklaktuna huranba singduna chak thonglamba mafamduda makhoisu chak thongduna chari. Adudagi thunamak makhoina chatkadaba lambidugi maptu yenglaga makha khongchattu chatpa haurakle. Asum lakpana angakpa umang amada amuk yaure. Umangsi sa kayamadi usik nga chingba amata leite. Mahububa lildi marang kaina thengnarami. Asigumba umangsida panba uhai wahai charunu haina ahalaman chingna hainabadu makhoi ningsinglami. Adubu masida panba uhai singsi asuki matik phajarami. Sabada haugadaba sumali. Asumna yengduna chatlingai amuba achauba limnama tholaktuna makhoi ahumda onsinduna tanarami. Uchinna chinna thangna kaktuna lindu hatokle. Mafamdudagi khara chatlaga yamna ing chikpa mafam ama thengnarami. Mafamduda makhoi ahum ahingduma leknaba sem sari. Ahing thenglakpa aduwaida mioi sawai tawba ama tholaktuna makhoibu awaba tahalami. Makhoibu sagadabagi koitan tanarami. Ahingduma hairiba sasiga phuna chainabada makhoi ahumdu wabana tap tarami. Nongalakpada hairiba sadu mafamdu thadokduna chenkre. Makhoi ahumsu mafamdu thadokduna makhoigi lamthungphamdu yaunanaba khongsale. Makhoi pithaigi mapaktuda iramba mafamdu yaure. Amuk pithaigi mapaktu puthokduna yengle. Maduda iribadu chumle. Achauba upambi amagi manakta leiba nungzaudugi yet thangba mafamda tauraga phangani haina asumna iri. Taunanaba mafamdusu khangdokle. Makhoina yaubadu numit tagadaure aduna hayeng nongalaga taunanaba sem sarasi haiduna hanakre. Aruba mana hauzik makhoigi chananaba cheng leisilaktre. Aduna khara damak thongduna chaba tarami. Maramdi masi loikibada chananaba lairoidawi. Asumna nongmaduma khara charaga ahingdu lele. Ahingduda mafamsigi tamthiraba mawong matau khangle. Aduna makhoi cheksina leiba haibasi tangai pharamde. Uzausida mi chaba ngamba asauba uchek kaya yarektuna leirami. Uchek singsi ngakthoknanaba pambai thiba tarami. Laibak tauba matamda aniyamana uthakta uchek ngakpa amana amuk tauba asumna hainare. Nongale ayuki taugadaba thabak thana pumba tauba loiraga laibak taunanaba sem sare. Makhoi nungzaudugi manakta leptuna taufam chaba yengle. Asumna mafam chaba yengduna laibak tauba haubaga kadomdagi uchek no khanghaudana paisilai aduga makhoigi mathakta koipai paiduna lakadabagi hotnarami. Makhoi ani changduna uchek tubu tanthoknaba hotnai. Phana tauduna su uchek chathokko haiba yaramde. Mamaida mai tharaga maihumna haiduna tanthoklami. Laibak tusu yamna kalli. Makhoi ahumna sina taubada numidang wairam phut manga phawbadi taure. Adubu sana lupadi phangdre. Uchek tuna paisilakuna putharakpa amadi machinna chikpana maichaugi masadu ihingna hingsare. Asumna uchekna phuba chikpana masadagi iyamna thokibana masadu yamna chokthare lengba phawba ngamdre. Makhoigi tumpham chaphamduda halakli. Mathangi numitki laibak taubadu maichaudi yauba ngamlaroi hairi. Makhoi anisu potharo haiduna thanamli. Makhoi aninasu potharo haiduna thanamli. Mathangi numitusu phut ani ahumdagi hena tauba ngamdre. Phibamsina phangani haibagi karigumba mami amata phawba udre. Tauriba matausida marup amadusu kanararoi toklasi hairi. Thauna phaba maruptuna karisu chingnaba leitana makhai yengkisi haire. Makhoi ani marai taunare. Makhoigi maraidu maichauduna themle. Mathangi numitusu laibak amuk taurami. Asumna tauthabana marep hele. Marup amadusu uchek aduna chikpadagi thina sokle. Adubu maruptugi thajabadu manghaningdabadagi soklabasu sokna makha tauthabadu
ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯨꯠ 10ꯒꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯤꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯣꯠꯂꯩ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧꯗꯨꯗ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯤ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯠꯄ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯧ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫